John Msonthi, retired. He is a former Deputy Commander Operations. Thank you, Honorable Chairperson. Lieutenant, you may have your seat. Lieutenant General Msonthi, you may have your seat. Lieutenant General Msonthi, on behalf of the Chikangawa Plane Crash Inquiry Ad Hoc Committee, I welcome you to this testimony session. You have been summoned under Section 60, subsection 3 of the Constitution, Section 9 of the National Assembly, Powers and Privileges Act, and Standing Order 151 to assist the committee in its inquiry into the circumstances surrounding the aircraft crash of 10th June 2024. Lieutenant General John Msonthi, retired, on behalf of the Ad Hoc Committee, we wish to convey our deepest condolences to you on the loss of your beloved wife. We recognize that your appearance before this committee comes against the background of a deeply personal loss that you suffered on the very day that you were mentioned in the process of our inquiry. We thank you for taking this time, appearing before the committee within the morning period and assisting us in our work. In recognition of your loss and in honor of the memory of your late wife, may I request all members of the Ad Hoc Committee and those present to rise and observe a 1-minute silence in her memory. May her soul rest in eternal peace. Thank you. Please be seated. I will now invite members of the committee and the secretariat to introduce themselves, standing with the members that are on my right side, hand side, and then we will proceed with the secretariat on the left-hand side. Chair, good evening. My name is Beatrice Mwale, and I'm Member of Parliament for Kasungu North. Thank you, Chair. Chair, I am George Jefferson Kazipatike, Member of Parliament for Doa Kasangad's constituency. Thank you. Good evening, Chair. I'm Ishmael Nkumba, the MP for Ablanta City, Indira and the Malabada Nyambado constituency, and a member of this ad hoc committee. Thank you. Good evening, Chair. My name is Mphatso Jones Boti. I'm a Member of Parliament for Lilongwe Mude. Let me declare that I know Lieutenant General Msonthi. He was my boss when I was in the Defence Force. Thank you. Good evening, Chair. My name is Felix Njawala, Member of Parliament for Mwanza Central Constituency. Thank you. Chair, good evening. Dinangani Joshua Malango, Member of Parliament, Dedzagasina. Chair, good evening. My name is Savero Kafafa, Member of Parliament for the Zamani constituency. Thank you. Chair, good evening. My name is Gilbert Konyongwa, representing the people of Malanje North. Thank you. Good evening, Chair. Through you, my name is Dumisani Lindani, representing the people of Zomba Tondo constituency. And the Chair may need to declare as well that I know Lieutenant General Msonthi. We've worked together somewhere. Thank you. Evening, Chairperson. My name is James Mpunga. I represent the people of Zomba City South constituency, and I happen to be the Vice Chairperson of this committee. Secretary. Good evening, Honorable Chairperson. My name is CP Wekoma. My colleagues will introduce themselves. Good evening, Honorable Chairperson. Tile Likoma, Secretariat. Good evening, Honorable Chair and all members. My name is Suzy Okunga, Parliament Secretariat. Good evening, through you, Honorable Chair. My name is Annie Ganyangalazi, Parliament Secretariat.
Honorable Chairperson, my name is Charles Makalani, Secretariat. Thank you. Good evening, Chair. I am Louis Maki, Secretariat. And I'm Walter Nyemilando Manda, the Chairman of the Ad hoc Committee and a Member of Parliament for Nsanje Southwest. Lieutenant General, the committee has invited you to assist the inquiry to providing evidence concerning your knowledge of the journey undertaken by the late Vice President, Dr. Saulos Klaus Chilima, on 10th June 2024, and the information that came to your attention regarding the loss of communication with the Donia 228 aircraft and the subsequent reported crash. In particular, the committee seeks to establish the basis upon which you became aware of the reported crash, the information available to you at the material time, the communications you made or received, and the sequence of events leading to your communication with Mr. Moses Ntakoma, during which you reportedly informed him that the aircraft had already been located and described details of the crash. Your testimony will assist the committee in establishing the chronology of events, the sources of information available to senior military officers, if any, and the circumstances under which information concerning the crash was communicated before the official confirmation of the aircraft's location. Before you begin your testimony, I wish to make a few observations. You will introduce yourself and state the position you held at the material time. Please provide truthful, complete, and accurate evidence. Restrict your testimony to facts within your personal knowledge and official responsibilities. Where you are referring to information obtained from other officers or agencies, kindly indicate the source of that information. Where you cannot recall a matter, please indicate or rather than speculate. Should you wish to refer to any documents, reports, communications, records, or operational logs, please identify them with the committee. Feel free to seek clarification if any question is unclear. If at any point you realize that an area answer requires correction or clarification, please inform the committee immediately. Lieutenant General Msonthi, the committee appreciates the senior operational responsibilities you had with Malawi Defence Force and recognizes that some of the matters before us relate to military operations and communications. Nevertheless, we request that you assist the committee to the fullest extent permitted by law. We particularly encourage you to explain as accurately as possible the source of the information available to you, the timing of that information, the persons with whom you communicated, and the basis upon which you conveyed details of the reported crash before its official communication. Where any information may have operational or security implications, kindly bring this to the attention of the chair so that the committee may determine the appropriate course of action. We encourage you to provide all information that may assist this inquiry in establishing the facts. Lieutenant General, I will invite the Secretariat to administer an oath before you. May I request Secretariat? I, Lieutenant General John Msonthi, Jr., retired, Do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. but nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Sign it. Lieutenant General, you are free to make a presentation either in English or Chichewa, depending on what is appropriate to you. The floor is yours. Sorry, I got a throat problem, so my voice is a bit hoarse. Chair, honorable members, let me start by saying thank you so much
for allowing me to mourn and grieve my wife, who passed away 29 days ago. And of course, Chair and honorable members, for the 1 minute standing we did for her. Thank you very much. Chair and honorable members, I've been asked to testify on my knowledge concerning the journey undertaken by the late Vice President Dr. Salos Chilima on 10th June 2024, and the information relating to the reported crash of the Malawi Defence Force Donia 22 aircraft. Specifically, I've been asked to explain the basis upon which my information was formed, the communications I made or received, the sequence of events leading to my communication with Mr. Moses Takoma. On the 10th of June 2024, at around 11 to 12 a.m., I learned through social media that the Vice President was on board the Malawi Donia aircraft traveling to Mzuzu to attend the funeral of late Raf Kasambala. I understand that he was scheduled to return immediately after the burial because he was due to bid farewell to His Excellency President Lazarus Chakwera, who was traveling to the Bahamas later that afternoon. The aircraft was expected to land in Mzuzu at approximately 10 in the morning, but it did not. Efforts by the Malawi Defence Force and Civil Aviation and authorities to establish communication with the aircraft and its crew proved unsuccessful. Later that afternoon, at around 3 to 4 p.m., a search and rescue operation involving the Malawi Defence Force, the Malawi Police Service, and members of the public was activated. Due to limited search equipment, uncertainty regarding the aircraft's location, and the dense Chikangawa forest, the search yielded no positive results and was later suspended that evening. Telephone conversation with Mr. Moses Takoma. Chair, you have to excuse me. Later on, as I go through this, I'll be calling Mr. Moses Takoma as Mose. In short, I hope you don't mind. At approximately 8 to 9 p.m., I spoke with Moses by telephone. The conversation began with me saying, "Pepa Mose." He replied, "Bwanji Chief." I then said, "Mose, brace yourself. It's not looking good. I believe this plane has crashed." He responded, "No, Chief." I continued, "It's a terrible tragedy that Sean and his sister," Sean is the late VP's firstborn son, "have lost both their parents." He replied, "Chief, this cannot be. For your information, I was with Mary this afternoon at her house." I said, "Oh, thank God. This is good news." However, social media is awash with reports that the Vice President, Mary, Madam Shanil, and members of the security detail were all on board. The only person reportedly unable to board at the last minute was Honorable Chimwendo. I further told him that my instinct strongly suggests the aircraft had gone down and that the chances of finding survivors were extremely remote. Moses replied that, knowing SKC, he believed he could survive this. I agreed, saying SKC was exceptionally tough and very physically fit. Moses added, knowing him, he will not go down without a fight. Chair and honorable members, why I believe the aircraft had crashed. 3 reasons. Number 1, zero
communication. The aircraft was carrying the Vice President, a very important national leader with a time-sensitive program that day. A prolonged loss of communication was highly unusual. That's number one. Number two reason was the bad weather. The weather in Mzuzu was reportedly to be poor. Under normal aviation procedures, if landing was not possible, the aircraft would have returned or diverted to another suitable airfield, such as Likoma, Karonga, Tanzania, Zambia, or any other nearby base. However, there was no communication indicating that such had been taken. And the last one, and very important one to me, was the time. The aircraft was expected to land at around 10 in the morning. By the time I spoke with Mose, almost 10 hours had passed. The crew were experienced military professionals, and I did not believe they would deliberately remain silent over the radio for such a prolonged period. Taking these three factors, Honorable Chair and members, my instinct led me to believe that the aircraft had crashed. Later on in the evening, at around 10, 11-ish, His Excellency then, the President, addressed the nation regarding the missing aircraft and informed Malawians that search and rescue operations were ongoing. He appealed to all Malawians to pray for a positive outcome. Now, the next day, the 11th of June, 2024, the Minister of Information and the Commander of the Malawi Defence Force had a press briefing in the morning on the ongoing search and rescue operation. The public was also urged not to rely on unverified reports circulating on the social media. My message to Moses Ntakoma. At 11:29 a.m., I sent Moses a message, see the attached, informing him that I had received information that aircraft had been found and that His Excellency the President would shortly address the nation at 12 p.m. Mose replied that he has just received the same information. He also said he was still hoping for the best. Later that afternoon, Chair and honorable members, I departed for India together with my late wife. We fast forward now to 25th June 2024. That's the day I returned back from India. A few days later, I contacted Mose to ask him how the burial proceedings had gone in Inshe. I also requested him to arrange a visit for me to pay my condolences to Madam Mary Chirima. He did so, and a few days later, I visited Madam Chirima at her residence where I conveyed my condolences. On the 1st of July 2026, I sent Moses a TikTok video that I'd seen circulating on social media. See also attached. He responded, "Komaguduga into chief." He then asked for my opinion regarding the testimony of Mr. Lapken's wife. I replied that I had not yet seen it and asked him if he could send me the clip, which he did. After watching it, I replied that I found it very interesting because Mr. Lapken appeared noticeably jittery before the incident. Moses responded, "It's like he knew something," and I said yes. 2nd July 2026. At approximately 10 p.m., Moses called me to inform me that he had been summoned by this committee to
to provide information concerning the Vice President's accident. He said he was apprehensive about coming here. I encouraged him that not to worry, but simply to tell the committee the truth, as he knew it. He informed him that he intended to mention my name during his testimony and asked whether I had any objection. I told him, no, go ahead. Let me conclude, Chair and honorable members. My conversation with Moses Takoma was that of an elderly brother speaking to someone who was experiencing immense emotional pain and distress. Moses and the late Vice President shared a very, very close relationship. During our conversation, I could clearly sense the profound grief, shock, and anguish that he was experiencing. My intention was solely to provide him with emotional support and to prepare him psychologically for what I believed, based on my personal assessment of the available facts, was the likely and tragic outcome. I wish to emphasize that my conversation with Moses was motivated entirely by compassion and concern. My opinion that the aircraft had crashed was based only on the three reasons I stated before, meaning lack of communication, the adverse weather, and the amount of time, the 10 hours passage that had passed. Chair and honorable members, I respectfully submit my testimony. Thank you. Thank you, Lieutenant General John Msonthi. So just to confirm for you, we've read your report, we've listened to your report. Are you saying the communication that you had with Moses and Takoma pertained to you believing the plane had crashed, not that the plane was identified or was discovered on the 10th? We want you to be very clear, because the report that was made here was that the plane was, you informed him that the plane was identified or discovered on the 10th. Your report is only saying that your conversation with him, you believed that the plane has crashed based on the circumstances, based on the prevailing circumstances. I just want, before we go any further, okay, for us to be very clear, you had no another conversation apart from you saying you believed the plane had crashed, not that you had information that the plane was discovered on the 10th. Thank you, Chair. Yes, indeed, Chair. On the 10th June, my conversation with Moses was solely based on the three facts that I've mentioned. As far as Malawi, myself, and everybody else, was that the plane was missing, and my personal conclusion was must have crashed. I didn't have any other information that it had crashed, no, but I based it on my own assumption. I will open the floor to members. We start with Dedza Kasina, Lilonge Mude, and then Doa Kasangas. Chair, on permission, I know Lieutenant, I didn't hear you asking, Lieutenant General Msonthi, I didn't hear you, Chair, asking which language is okay. But when I was checking his personal background, I think he's from Chisa, and you're conversant of Chichewa. Permission to engage him in Chichewa, Chair. It's not up to me, it's up to him. Yes, I'm asking if you can ask. Yes, are you free to respond in Chichewa? Chair, English Chichewa, I'm comfortable with either language. Thank you. Thank you so much. Ziko mwambili Lieutenant General Msonthi, boyamba, mene ananena chair moja, tibebese chifuga ja kuluza ogundika anu masiku 29 napita awo even kubebesa kuchokera kwa anthu akuchokera ku Dedza Kasina.
Ndimafuna ndiyambire pamene alekezera ya chair pofunsa nkhani ya foni imene mudayankhulana ndi anthu akomwa pakati pa 8 ndi 9 o'clock madzulo wa pa 10. Mwina poyamba mudatithandiza kali kumiti kuti amene anayambira nzache ndi ndani foni imene. Chair and honorable members, I'm not so sure, but let me just say I'm the one who called. I'm not so sure who called who. I can't verify, but we did talk that particular day. Chabwino, mu conversation yanu mudayankha kuti you believed kuti the plane has crashed. Kuti ndege yagwa, mna ndichikhulupirira ndege yagwa kufika nthawi mayankhula nayo. Inali chifukwa zitatu mwanena zija mwamba muzi kapena munali mutava pena paji munali ndi information yogwirika kuti monga inu ngati General Lieutenant General mwina anzanu kumene mudagwira ntchito kaleko kuti ndifanata akuwuzani kuti so certain kuti ndege jatayipeza yagwa chifukwa Mr. Ntakoma atabwera adalongosola matendo zonse kuti mudanena kuti ndege yagwa inaomba mtengo ndipo anthu onse mwachisoni atisiya. He was so certain anali sure amene ankalongosolera. Mwina ndinofa ndimvera choka kwa inu. Thank you, Chair. Thank you, honorable member, for that question. Pateni, Medmanko and Moses, nobody knew kuti ndege for certain kuti yagwa. Myself, I was basing on the 3 assumptions I just stated above. So you must also understand, honorable member, that Moses was very attached to the late VP, and he was very emotional. Even when we were talking, some of the things I didn't even put here, I could tell that he was actually crying. He wasn't himself. But what he picked from our conversation was my insistence in saying, "Kuti ndege yagwa, ndege yagwa." So I'm sure that must have embedded in his head, and that's what he remembered most. But there was no information from the military informing me, "Kuto answered ndege yagwa pateni," when people were searching for it. No, Your Honor. Thank you, Chair. Ndifusabe pomwepo Chair Mundura. Titose ambiri Malawi yose anali ndi chisoni, but zimakhala mwina certain levels of chisoni chifukwa cha personal attachment imene mwanenera. Komabe papita zaka ziwiri malingana ndi mene anayankhulira anthu akomwa anali so sure, anandiuza General Msonthi kuti ndege yagwa inamenya mtengo. So I wanted you to clarify mamene ngati mudanena kapena mene chifukwa cha chisoni sanamvetse so. Chair, honorable member, as I told you, Moses was very emotional. And I can only assume that for me to be saying ndege yagwa, it was touching. And if they were mentioned of trees or hills, it was playing out in our heads. Kutitati yagwa, kuchikangawa kuli mitengo. Kuma detailed, kuti yapanga bwanji. And we're talking about usiku tumeneo. No information, guesswork. A friend talking to a friend. How could I have those details? It was all guesswork, but me emphasizing to him, kuti ndege mene yagwa. 10 hours to now. Poof. Thank you, Chair. Pa 2 July, akubwera kunoku mwanena kuti mudayankhulana ndi mudawauza adakufusani mudazoti pitani olo mudakandichula adanenaso kuti mudayankhulana nawo andi amanenaso kuti zimene amazanena zija ndikupera mudavera muna mudava akuti mudawauza ndino kuti olo mudakandichula nzoona. Can you mwina mukhoza nkhapa china yaje pa zimenezo? Yes, Chair, an honorable member. When Moses called me and told him that he was coming here, he was a bit worried. I said, no, relax, tell the truth. And then he said, "Kuma Chief, nikakuchula nitro." I said, yes, go ahead. In my mind was the conversation that I had with him. He was going to talk about that. So I told him, go ahead. I didn't have anything to worry about. Koduka dijani, why this? No. I told him to go ahead. Very last, Chair. Mumayankho kupatula pafoni ndikupeti mumajeza ndi anthu akomwa mukakhala malo golf club ndikuna koteroko malo otero amene anatchulira
ever heard him akulongosola nkhani imene chifukwa kuti kumalo amene amakhala amapezeka nthawi ambiri zimene azanena muno zicha amazinena pena paliponse samazidziwa. Iniwa seko mukakhalapo, how true is that kuti amanena zimene zicha evidence imene mudapatsa inu ija conversation ya inuyo ndiwo amanena mawu za anthu paliza golf club adachula malo angapo. Were you part to that kind of discussion? Chair and honorable members, what you must realize, when my wife was sick, I put everything on hold. I never went to the golf club. It was just attention to my wife. So Zoti, Moses Amacheza, he could have, it's possible. But from what I picked up, I listened to his testimony when he was here. He kept saying he didn't believe me. In other words, he knew that day I didn't have any solid information. So that's why probably he didn't share it with anybody. But Zoti amabanga share kumauza anthu kumamva pompo, no. I was most of the time in the country or in India, in and out. So I never went to the golf club for a long period until now. Thank you, Chair. Chair, the so I had Dowa Kasangaze. Oh, I had you. Okay, so let's go in that order. Lilongwe Mude and then Dowa Kasangaze. Zikoma kwambiri honorable chairperson. Ineso ndi joine anzanga kuti pepani kwambiri Lieutenant General Msonthi retired chifukwa cha uluza mai pepani. Ndi pepesenso kunena kuti ndikhala ngati ndikubwerenza nkhani imene ayamba kale dedza kasina chifukwa chonena kuti tikufuna chindunji chenicheni. Nkhani yayikulu bwana Msonthi imene mwayitanidwa nchifukwa cha evidence ya bambo Takoma. Ndeti mafuna timve mosakayikira kulina kuli konse kuti inu mukachoka tisakhaleso ndi mafunso kuti mwina amatanthauza chakuti. Mwachindunji bwana Msonthi mungatitsimikizire komiti ino kuti zimene adanena Mr. Takoma zonena kuti inu mudauza kuti ngozi yachitika yadziwika kale matupiso apezeka kale zimene adanena Takoma kudzatiuza komiti ino sizoona. Mungatitsimikizire choncho? Chair, honorable members, as I keep repeating, I didn't have any evidence. I didn't even know kuti zinakhala bwanji, but I was basing on my own instinct that ndege mene yakho. Whether we mentioned Utika Mitengo, whatever, could have been part of the conversation, but I didn't have any evidence. Thank you, Chair. Zikoma kwambiri. Funso langa lachiwiri likhalanso ngati ndikubwerenza koma ndikufuna ndimvetse. Tsiku limene amabwera pathu adanena kuti adakuimbirani tipota zavomerezedwa kale kuti munayimbira. Adakuuzani kunena kuti ineyo tu evidence yanga imene ndikukapereka uku ndikanena zakuti zonena kuti inu munandiuza. Adanena ma details kapena kunena kuti zimene adzanene ku komiti kuno nzija adanena zimene mudamvera adakuuzani? Chair, honorable members, Moses just said, Chief, I'm going to mention your name. Do you mind if I mention your name? I told him, go ahead. I was full of confidence with that. Even if he mentions my name, it won't make any difference. I wasn't worried about it. But he never said to me, Niganena is in this. That means we'd have had a different discussion. Could I, why this? Why are you going to say this? But we didn't. Yeah, thank you. Funso langa lomaliza. General, inuyo mutamva zimene adanena Takoma ku komiti kuno. Mudamva bwanji? Chair, it's quite sad because part 2, that's when my wife was very, very sick. Part 3, when you're interviewing, that's when my wife passed away. So there was a lot of backlash from a lot of people. But I said, Amy, leave it. And I was with Mose. He's a personal friend. He was there at my house. So this thing, when it was happening, I just ignored it. I said, let me concentrate on mourning my wife. But deep down, I knew. I even shared with a few people. I said, no. Moses just picked just a highlight.
But there was more to it. We discussed about Anna Kalabwanji corrected me, kuti I made a libo, etc., etc. So that's how it was that day, part 3. So, Chair, omaliza ndi pempho kuti mmene atiuzira Bwana Msonthi Ntakomwa adakumbutsidwa kangapo kunena kuti munalumbira ndipo iwo amakhala kuti ndalumbiradi, koma zikuoneka kuti zimene adanenazo sizoona. Nde ndikupemphani Chair komanso kuti tione kunena kuti kodi Ntakomwa tipanga bwanji monga mwa malamulo. Zikoma kwambiri Chair. Zikoma kwambiri Chair, potipatsa mpata ife anthu akukasangadzi kuti tiperekepo mafunso awiri atatu. Poyambirira ndi ajoina nzanga kukupepesani General Msonthi chifukwa cha imfa ya amayi akunyumba kwanu. Ndili ndi mafunso ochepa chabe. Poyambirira ndimafuna ndidziwe kuti ndinu Lieutenant General amene ndi otchuka kwambiri muno Malawi. Timangofuna ndidziwe kuti kodi ku ame kumene mmagwira ntchito munapanga liti. Thank you, Chair. I retired in 2014. Chabwino. Azanga afusakale pa nkhani yokhudzana ndi Moses Ntakomwa. Komano ndimangofuna ndidziwe kunena kuti Moses Ntakomwa atachoka kuno kuti adzatipatsa umboni wawo umene lero lino ukuoneka kuti sunali woona. Munakumana nawonso nkuwapanga complaint kuwafunsa kuti kodi nchifukwa chani unapita ku committee kukafotokoza version yoti ne si zimene ndinafotokoza. Thank you, Chair. Well, I did tell him on the actual day we were morning that Moses, we need to sit down, but a few things that you missed out. But then with what was happening, I just ignored it. But last night, was it yesterday? Yeah, yesterday, when the community was going around that I was coming for this, he said, Chief, good luck. You also tell them the truth. That was his comment. Yes. Mene Moses Ntakomwa anabwera kuno mafotokozedwe awo amafotokoza ndithu mukakamira kunena kuti inuyo ndamene munawauza kufotokoza kuti ndege yagwa ndipo mmene yagwera yaomba mtengo ndipo anthu onse amwalira. Inuyo mukuganiza kuti no ndi chifukwa chani Moses Ntakomwa amabwera kudzafotokoza zinthu zoterezi pamene inu simunanene zimenezo? Honorable Chair, honorable members, I cannot exactly know what was going on inside Moses' head, but we must all remember this was 2 years ago, and the closeness, as I keep repeating, of Moses and the latest KC was very close. So a lot of people were confused that very day that it happened. And the next day, when we learned, oh, ndege jaipeza, and there were also, remember, pictures circulating. Him, all of us seeing our dear friend, late Salos, the way he was, very emotional, very tough. So my thinking, I'm not sure, but my thinking, with that, with time, Moses must have said, kodi bwana Josikuja, ndoda manena zona, udinde gede ya gwadet, inamenya mitengo, from what was now what was the truth on the 11th. But on the 10th, I had no knowledge. So I'm looking at, with time, with the images that came, possibly that's what came to his mind. Thank you, Chair. Mukufotokoza kwanu manena kuti no panali ma factors atatu why you believed the plane had come down. Munafotokoza kuti maona kuti kunali nyengo yosakhala bwino. Komanso mafotokoza kuti nthawi inali itadutsapo mwina over 10 hours. Ndimafuna kuti mungo fotokoza chifukwa chachitatu chifukwa sindamvetsetse bwinobwino mati chifukwa chachitatu chimene mmakhulupirira kuti ndege imene inali itagwa ndi chani. Through you, Chair, the three reasons, the last one was time.
I looked at Kamba Mawa 10 o'clock when you're supposed to land in Mzuzu. The whole day, mpana usiku, chakumateni, when we were talking, there was no way our professional pilots would just sit with a vice president, no communication to the whole Malawi, and just keep us in the dark. No, something bad had happened, and I personally believed it must have crashed. Chair, mafunso anga na amene zikoma kwambiri. Planta Malabada, Ndetibwere, Damba Zomba Tonde, and then Dezimayan. Thank you very much, Honorable Chair. Former Deputy Commander, my sincere apologies, sincere condolences for the loss of your dear wife. I have a question as well. When you mentioned the three factors that made you believe that the airplane came down, did you at any point in time also believe that perhaps it could have been a deliberate bringing down of the airplane, specifically maybe by the government, be it the ruling party or the military? Thank you. Chair, honorable member, no, personally, I didn't believe any of sabotage or anything. I just believed Uti Madoni had to know Toba, whatever had happened, I wasn't so sure. But Nimaweda, I mean, as I said, the plane had just gone down. Natural causes, if it's a correct way to use it. Yes. Somba Tondwe, then we go to Deza Mayana. Thank you so much, Chair. Ineso Mundilole, Lieutenant General, nditengera mwayi kukupepesani for the loss of your wife. We pray that mzimu wao uziusa muntendere. Ndimaona mene zikumvekeramu ndimayeseraso kukhala kuti pachizungu amati in your shoes. I think munadusa munyengo zowawa. Pambuyo pake panazabwera mbuyo pakudusa nyengo zowawa zimenezi zopezekaso kuti anthu akuyimbirani mafoni. Ndimafuna kuyamba ndi kufunsa kuti monga mmene mwanenera, which is quite unfortunate, kuti anthu amakuyimbirani kuopsezani kuti bwanji ukuwapachika abwana. Ndipo ndimaona ngati pophatikizaso kuti kumbali nayo you had a loss the same day. I think ndikupepeseni sizinachite bwino. Komabe ndimafuna kukhala ndi chithunzithunzi kuti anthu amene amakuyimbirani kumakudzudzulani kuti bwanji ukuwapachika abwanawa anayimba kwa nthawi yayitali bwanji akuyimbirani mafoni ngati amenewo. Thank you, Chair. Honorable member, many it was on the same day that zitachitika as many zija. 3 July. That a lot of people actually, I think I should just leave it there, because some people wanted to chase him away because you're sitting next to me, he's my friend. They were saying, no, but I said, no, leave it aside. It's nothing. I'll clear it. So I'll leave it there, Chair. Kodi mina kapena sina vebino ndimamva ngati sina vebino? Oh, my apologies. Sina vebino namva ngati munali inuyo. Okay. Ndimafuna so I withdraw that one. Ndimafuna kuti Chair, while I withdraw, but you may still need to mwina be muone kuti antakomawa ama opchezedwa motero mwina as a committee we may need to note. Kumbali yanu alipo amene anakuyimbirani mafoni ofana nako ngati amenewo? Sorry, Chair. Ofana na to what? Can you be more specific? Sorry, I missed the question. Kuti mene amayimbe sinanga anthu akoma atazaliuza committee ino. Mwatiuza kuti anthu amawakhangata kwaopseza kuti bwanji kuwapachika abwana. Ndimafunsa kuti inuyo ngati amene munatchulidwa nanunso munalandira mafoni odzudzulidwa ngati mene analandira iwowa kuti mamuuziranji mwina nthakomwa? Kapena ufuna clarification? Through you, Chair, no, I didn't get any threats of that, no. Mwina not just threats, koma
ma concerns chabe anthu amakuyimbirani kupatulapo kukopsezedwa koma kukuyimbirani kuoneka kuti anthu akukhudzidwa kuti inuyo munanena mawu amene umafuna ngati amene munalandirapo. Through you, Chair, my phones amene malandira ndo ndipanga wish all the best when I come to this committee. No threats whatsoever, nothing. Okay, Chair, nwafuna kuti tingoona kuti anthu ena abe amayimbira Lieutenant General after Anthakoma atazanena people that were concerned. Ndimafuna so ntadziwa kuti mwapereka zifukwa zitatu zimene zinakupangitsani kuti muganizire kuti ndege ikhoza kukhala kuti yagwa. Zikuoneka zifukwa zomveka bwino kwambiri zimene mmangopenekera. Ndimafuna ndidziwe kuti Moses Nthakomawa mmene mmauza kuti ndege imeneyi yagwa popenekera zifukwa zimenezi munafotokozapo zifukwa zimenezi kapena simunazifotokozere kwa iwo? Chair, I don't think I went into those details with him, but there were a little bit of it, but it wasn't detailed. But the last one, Maga Zantawi, I remember mentioning that, Ntawi, I know. Until now, it can't just be up in the air. It must be down. Thank you, Chair. Mwina kuti komiti ingodziwa, chifukwa chani zifukwa zitatu zimene simunafotokozere? As I said earlier on, your Chair, Honourable Member, my conversation with Moses was just to hammer home this point. Yoti inde, we should have hope, but you should prepare. Kudindegeyo, it's not in the air. Yagwa. That was my main point. Pemani Chair, mimi kangatifusa pomwepo. Munachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti you should chofunika kwambiri bwanji kuti mwesetse kuti adziwe kuti ndege yagwa. Muona kuti nchofunikira bwanji kwa iwo. Mene munena. Chair, Honourable Member, I looked at their closeness. Even myself was very close to Saulos. But if you can put it in levels, level 1 was Urenda Moses, Urenda Frank. And if now maybe Guma 2, Guma 3. We'd meet in church, we'd meet at the golf club, we'd jog around. But Urenda Moses, they were close friends. So I felt as a big brother, I should prepare him. Even me, I was concerned. It's not yet found. Ababa, let's prepare for bad news. Zomwe, Chair, pamene kupita kumapeto ndimafuna be ningopereka concern, koma that is my personal concern, of course, not like blaming you, kuti mwina pachikhalidwe chathu pakachitika imfa yoti munthu imudzidzimutsa timayesera kuti tipange mo samalitsa kuti munthu uja asadzidzimuke, koma zikuoneka kuti Lieutenant General amayesetsa kuti munthu uja ngakhala anali close kwa late Vice President akhulupirire kuti a Vice President amwalira. Mwina that may just be my opinion, koma mwina njira bwino nakakhala ine nakaganiza kuti mwina ndiyo waika pang'ono kwakonzekeretsa kusiyana ndi kukhanga tikwakakamiza kuti akhulupirire. Komabe ndipite patsogolo, Chair, with your indulgence, ndingofunsapo kuti ubale wanu ndi Anthakoma ndi wa nthawi yatali bwanji? Lieutenant General. Thank you, Chair. Thank you, Honourable. Urenda Moses, I met him, I think, in 2008 when I came back from the States, because I was always at the golf club playing golf, and these are the boys I was playing golf with. So it dates back to that time. Zomwe, mene madziwira ndi munthu oti wauka mbelembele kuti okayikitsa zonena zake. The way I know Moses is he's a nice boy, very nice, polite, but I know he's got a temper and he's an emotional person. He's very emotional, but he's a good boy. Ndimakamba kumbali ya pachizungu amati integrity, kukhulupirika kwake ndi munthu oti akhoza kupanga zinthu zokayikitsa ngati kukhala mabodza
mene mukumudziwira mwene makhala naye kuyambira 2008 kufika panopo tingamati about zaka 18 ngati sindikulakwitsa. Mumamudziwa munthu ngati oti wamabodza kapena munthu wokhulupirika? Chair and honorable member, the way I've interacted with him, it's on a social level. So details on important things that, can I trust him? Can you do this? We're never there. They're just somebody that, are we playing golf today? We play golf. I may come into your house, he comes to my house, or I go to his house, things like that. So to reach that level that maybe I'm conspiring, maybe I'm doing things, can I trust him? We didn't reach that level. No. So ndimafuna ndingowerenga ripoti imene anatipatsa anthu. Of course ili nchizungu, koma tikapita pamene pakuyamba ndi pamene actually so ndikupa poti ilibe mapeji, koma it's the last page ya report yawo. Akunena kuti ndingoyambira pamwamba pepani chair. Akuti olemekezeka a chairperson ndi mamember onse a committee. Pamenepa ndinaganiza zopita ku nyumba chifukwa ndinalibe transport, ndipo my Gloria Kantukule ndi amene anakandisiya, amene anali deputy guard commander. Ndipo nditafika ku nyumba nthawi ya 19 minutes past 8 madzulo ndinalandira phone kuchokera kwa Major General John Msonthi Junior retired, amene muli inuyo. Ndipo nditalandira phone ja nditayankha, Msonthi ananena kuti Moze pepani for the loss of your friend. Kutanthauza kuti pepani pa kutaya anzanu. Ndipo anthu akoma anafunsa kuti mukutanthauza chani inuyo a John Msonthi. Chifukwa chokuti ndikufunsa chifukwa kuti ndegeyo sinapezeke, iwo amakuwuzani inuyo. Ndipo inu munayankha kuti ndege yapezeka kalekale sometime area mbuchizungu mmene analembera kuti ndege yapezeka kale nthawi ya mbuyoyi. Ndipo iwo adafunsa kuti he then went to describe why. Okay, ndipo adafunsa kuti kweni chinachitika ndi chani poti ndege yapezeka kale. Ndipo iwo anapanga aleji kuti inuyo munawayankha kuti phiko la ndege No, let him read. Well, it's to do with him. The narration, I think he has missed and it's misleading. Yeah. Where he's saying he then went on to describe. It's not like he asked. It's the same core. So can we read it in Chizungu? Yes, because the way it's translating it is... We'll read it in English? Then we'll translate. Okay. Then ndiambira pokuti ndiambire but chair, you may guide. You know? Okay. He said the plane was found sometime earlier. Okay? Yeah. Ananena kuti ndege inapezeka yapezeka nthawi yapezeka kale nthawi ina. He then went on to describe exactly what happened. Okay, Asontiwo anapitiriza kufotokoza. Oh yes. Zimene zinachitika. Okay? Yeah. That is to say the wing of the plane clipped a tree before sliding about 80 meters uphill. Yeah. Nditokoze chair. Fotokoza ni muchichewaso. Chichewa chomveka bwino menda mvera ine chikunena kuti a John Msonthi pafoni paja anawuza amoze nthakoma kunena kuti ndegeyi yapezeka kale sometime later ngati kuti chambuyomu. Ndipo chimene chinachitika nchonena kuti phiko la ndege linamenya mtengo isanayambe kukhukhuluzika pasi mamita pafupifupi 80 kukwera ngati kukwera mphiri. Ndipo anaongezeraponso mmene matupi
anthu oferawo anafa pa ngoziyo analiri. Ndimafuna kuti muchimve chimenechi kuti statement imeneyi anabweretsa kunena kuti inuyo munauza pamene munali pa phone. Nde anapitiriza kunena kuti statement imeneyi inapitiriza kwa zunguza mutu kuti Msonthi achangakhala unena zona koma makayikira chifukwa zomwe munapereka inuyo powauza pa phone zimasemphana ndi zomwe aboma amanena kuti ndege sinapezeke. Ndipo iwo adasankha kukhulupirira aboma aja kuphatikizapo a president kudzera mwa amene anatulutsa kalata secretary to the president madzulo keso cha usiku a president anadzayankhula. Ndimafuna kunena kuti statement imeneyi iwo anadzanena kumapeto kwa nkhani ananena kuti samayikhulupirira koma mawa limene nali pa 11 mawa lake litabwera zinapezeka kuti information ndondomeko yonse ija munauza pa phone ija ndi zomwe akuuzidwa mmene ndege yapezekera komanso yagwera zodiso yayenda pasi chimodzimodzi ngati munanena inu dzulo zija ndi zimene anamva nokumva. Ndipo ndi lomwe komiti yonse ino tinamva ngati ndondomeko yeniyeni komanso information yeniyeni imene zinachitikira. Pa nthawi imeneyi ndi pamene eno anayamba kukhulupirira kuti ndimakayikira Lieutenant General John Msonthi Junior retired aja koma zomwe anena anthuwa mmene apezeka ndege zikufanana pamene anayamba kukhulupirira nino. Ndiye ndimafuna kufunsa kuti mukunena kuti mukanena izizi it's like you are disowning kuti simunanena eti manjira ina chifukwa. Okay. Do I go ahead? Yes, please. Okay. Chair, honorable member, we're just going in circles the trap. Because I've told you Zapateni to Chezerano Cambiano, Chachitika Tijani. Now the next day, the whole Malawi, we now know Tindegeja, Agwa, Aipe Zantu. And the whole Malawi Patenipa, the whole day, technical people, Amatawa, Jandani, kundegeri good. So to answer you, honorable, are you suggesting kuti inayo John Msonthi nandi information imene pateni kudziya kuti ndege gwa motere kenaka just choose Moses ndege yetu inagwa yagwa kale and the whole Malawi didn't know? Malawi knew kuti ndege yagwa pa 11 mawa anthu amapanga search ajato bawo ndege jaipeza panga makodo now. That's what happened. The truth now. Not as if it's a theology. Fact of the matter was found on the 11th. So it's easy. I don't know what to comment on this. Pepani Chair, ndimafuna ningokonza kuti si ifeyo. Ine ndikupasani zomwe anazatuza Msonthi kuti ngati committee tipindule chifoti sirufuna kuti ndilukakamize kuti munanena pamene simunanene. Komanso sitikufuna kuti tingoonena kuti zomwe ananenanso ndizi amene andana nthakoma anangozilota. Nikono nakufusani kuti mmadziwa bwanji mmadziwa ngati munthu wabodza chifukwa timafuna tipange compare. That's why nakufusani kuti mfundo mwalemba mu statement yanuzi zifukwa zimene zimakupangitsani kuti mukambe kuti ndegeyi ine chinandipangitsa kuti ndinene zinayi zifukwa izi. Nakufusani kuti munauza iwowo ndiye mwati simunauze. Ndewo aja anazatiuza komiti ino zifukwa zomwe munauza. Nde ndafusaso mongolumikiza Chair kuti anthu awawa akunena kuti mwanena kuti anthu amakuyimbirani pa nkhani imene zomwe zachitika. Kumbali ina kuli ku court Chair bwezi kuti mwina anthu aopseza kumbali potengeranso kuti papita mwezi chichikire nthawi imene kuti mwina asintha koma ndi bomboneti kwa ndikunena zomwe zimatha kuchitika. Ndiye timafuna kuti titsimikize kuti komiti ino itseke. Chifukwa chonene mfundo izizi zinachokera kwa iwowo kunena kuti munauza ndino. Pamene mfundo mwalemba umuzi simunazinene ndipo mukunena kuti simunauze. Nkono nimafusa kuti banji tsiku limene simunauze fundo zimene zizi mauza fundo zina kumakhala ngati mkwakakamiza kuti akhulupirire kuti ndege yagwa. Chair, I rest my case. Nkhaniyi tisayikakamize kwambiri chifukwa ine yake akana manifest site akana kuti iwo sananene kuti ndege inapezedwa koma chimene tachita ife ndikubweretsa ripoti ya Moses Nthakoma imene tawerenga zimene wanatani ananena iwo wakutani akukana. Chimene ine ndikanafuna chakuti iwo atipase ma WhatsApp conversation ationese ma WhatsApp conversation amene anali nawo amene anachitirana chifukwa WhatsApp conversation ya Nthakoma ikusiyana ndi WhatsApp conversation ya iwo muone bwinobwino
ma WhatsApp conversation akusiyana za paper moze palibepo mujani mu WhatsApp conversation ndi mine nthakoma anapereka nthakoma ngona kuti moze paper for the loss of your friend and it ends there. Then mafuna detail any exact word by word. Motati pasa inuyo, I think it can maybe close the matter. I don't know. Yes. Point of order, I hope mlipa sampata wina kuti ndapange ngenje. Koma ndikungokumbukira kuti titafusa nthakoma because that's the same evidence ndinapanga demand kwa nthakoma about conversation imene ya madzulo 8 o'clock or so. Ndiye anthakoma ananena kuti inali chani phone. Ndiye no ndipachapapo tinanena kuti ngati nkuteka tikatenge call log. Koma wawa chifo yota avomera kuti phone yo inata inaimbidwa ndiye no zofuna so call log izo si kwa ineyo siningazifune, that is out. Koma inu mukadakana kuti simunaimbe phone yo ndiye tikadanena kuti tikayangane call log icha. Koma no ndangofuna ndi unikire pamene pota anthakoma ananena kuti inali phone call zimene bwana waso akunena. So zikukhanga phone call yo aliyesa akuipanga report imene anaimvetsera. Zimene chifo yoti palibe recording zikhala zovuta kupita kwinawo. Thank you. Nangofuna kuunika amene pocheya. Yeah. Thanks. That's very clear. So alisa ubanga report mosiyana zimene anamva. Yeah. Okay. Thank you very much, Chair. Choyamba ineso ndi so ndeti sabwerere sombuyo. Yeah. Because akukana. Manifest said tikoza kumabwerera bembuyo nkhani panopo is to prove kuti anane nadi zimene zozo kapena from the horse's mouth munthu akutani akukana. Ndi mafunso athu akhale kumene tufuna tiwonjezere kapena to reinforce. Matisangobwereza mfundo yomwe. Ai Zomwe kwambiri Chair. Choyamba naneso ndimafuna kuti monganza nganena ndikupepeseni Lieutenant General Msonthi chifukwa chotaya akazi wanu pa nthawi imene kunonso kumatuluka nkhani za mtundu umenewu. Pepani kwambiri chifukwa cha losi imeneyi. Ineyo ndine Saveo Kafafa kuimira anthu akudedza Mayani constituency. Ndiye choyamba ndimakumvetserani mwachidwi Jeno ndimene mumafotokozera. Ndiye zinandikumbutsa pang'ono za ntchito imene ndimagwira mbuyo mwa zaka 14. Ma certificate ndikadali nawobe ndine clinical officer kuti tidangoloweza kuchipatala kuti munthu akati akudwala mutu mthupi mukuphwanya thupi likutentha kusanza timangoda amene ndi malungo tampasani mankhwala malungo. Nthawi zina popanda ngakhale kuyeza magazi ndipanopo mwina chifukwa choti zoyezerazo zikupezeka mosavuta pamene timakakamiza ndithu kuti ayayi tionesese kuti tamuyezani tione ngati lipaliti zilombo tamalungo. Ndiye nachita chidwi kwambiri ndi mmene inuyo munaonera kutenga fundo iyo kuti pophatikiza zimenezi zikutha kutiunikira china chake zimene pachingereza amati analytical skills. Ndene ndachita chidwi kwambiri ndi analytical skills yanu kutha kuunikira choncho. Ndiye mukuona kuti mwina ndinu katswiri kwambiri pa maphunziro anu. Ndiye nangofuna mwina ngati mungathe kungotiunikira munapanga po sukulu ya mtundu wanji kuti mwina ine ndachita chidwi ndi mmene mukulumikizira zinthu. You have very good analytical skills. Ndipo yamba mafuna ndingodziwa munachita maphunziro anji. Chair, honorable member, I was in the military for 37, 40 years. So during all that time, I did many courses, different things. And we come across scenarios whereby you have to think, because of this, possibly this, because of this, possibly this, deductions. So as I keep repeating, Chair, that's what went through my mind. Ndege, imeno kalamwamba, Bangalandi, 10 o'clock in the morning. All this time, usiku, no news. People tried their best. There were a lot of talk, but ndege sikupezeka. So I concluded, deducted ndege yakwa.
So your question about what I've done in the military, my training, it was all part of that. But let's call it spade a spade. Thank you, Chair. Ndathokoza kwambiri kuti mwatiunikira pamenepo kuti ndi maphunziro anu mumadziwa kuti izinthu zikamaoneka chonchi zitha kutanthauza chakuti, zikaphatikizana ndi izi zikutiunikira chakuti. Ndiye ndiyamikire kwambiri chifukwa chakuti umboni wanu mwapereka kuti munatengera popanga analyze kapena kuti kuunikira zinthu ndi mmene zimayenera kuchitikira. Ndinakumvaniso bwinobwino mmene munanenera kunena kuti mutayang'anitsitsa munaona a Moses Ntakomwa kuti anali okhudzidwa kwambiri, and muchingerezi munanena kuti he wasn't himself, and munanena kuti he was very emotional podziwa ndi mmene analili close ndi the late vice president. Chair, nangofuna kuti tikumbukire as a committee kuti pa ripoti lina limene tinalandira, I think kanali Dr. Skwese anatifotokozerapo kunena kuti Ntakomwa atamva uthenga kuti ndege yasowa ali pa airport kuchileka akuti analira ali mu ndegemo. Ndiyeno mpaka kuti pilot anachita kubwera kudzakhazika chete kuti ayi pepani this is a commercial flight, mwina ngati nkutheka khalani chete. Ndiye zikugwirizana ndi kuti mutafusidwa inu munanena mwafotokoza kunena kuti mukwadziwa kuti Ntakomwa is very emotional, munanena zimenezo. Ndiye Chair, ineyo ndikuunika pang'ono malingana ndi mmene zafotokozedwera pamenepa kuti by nature ali very emotional, ataya mzawo okondedwa kwambiri ndi zina zonse zimene zimachitika. So ndiye pena zikundipatsabe maganizo olo zikutisiyira nkhani ziwiri ngati committee zoti tipange prove. Choyamba nchoti tipange prove kuti monga mina Lilongwe Mude ananenera kuti umboni umene anatipatsa owonjezera, chifukwa pamene pavuta nkhani ndipo owonjezera kuti ngozi ndege yapezeka ndiponso matupiso apezeka ifo ndege inagunda mtengo. Pamenepo ndi pamene pakukhala nkhani yovuta. Nati ndibwerere Chair pang'ono ndisanamalize kumene ndikupitisa nkhani kunena kuti aliyense amene amadziwa mapilot aja anatiuza kuti ndege inali ndi fuel wa 4 hours, kuseza kuti by 1 o'clock inenera kuti fuel watha. So tikamayang'ana ma steps amenewo zimene so mboni zina zinanena mbuyomu, kwa munthu wina umadziwa kuti ngati sili mmwamba ili pansi, zimene ndizovuta kuti unene kuti yagwa kapena yatera. Zimenezo ndi language imene imavuta kuti anthu ayipange conclude. Koma nafuna kunena kuti iwo wabwanawa pogwiritsa ntchito mmene ananeneramo, ineyo ndikusalira ndi zinthu ziwiri. Either munthu akufuna kunena chinthu choti si chachilungamo mwadaladala, zimene komiti ino timalumbiritsa anthu, koma ndikufunanso ndinene sindikupereka conclusion koma sindingachite bwino, chifukwa ngati zinthu ndikuzidziwa ndikuyeneranso kuti ndidziwe kuti kodi anthu akakhala emotional zimatani. Ndikuthokozeni chifukwa ndimaona kuti ngati munapangapo psychology, kunena kuti pa psychology ngati ife mmene timagwira mchipatala amanena kuti pakakhala china chifuna kumuchitikira munthu, nthawi zina umampangira predict, imene timaitcha prediction, kumpanga prepare kuti chinthu chikabweradi asachite kukhala too shocked. So that one ndithu ndizolondola, chifukwa ndimafuna nitadziwa kuti iwo anachita maphunziro a mtundu wanji. Koma kumapeto kwake so there's a mafunso lanu kwa Msonthi ndiloti chani? Funso langa ndimangofuna kuunikira nyumba ino kunena kuti pambali ponena kuti ma statement anthu awiri wakusiyana, pali condition ina imene anthu akakhala kuti ali traumatized, post traumatic amnesia. Zimenezo munthu akakhala kuti wakhudzidwa kwambiri nthawi zina amayiwala, ngakhale munthu oti mwina kuyiwala kunena kuti unali pa maliro a mwana wako yemwe just because zinakukhudza. Koma ndikufuna kunena kuti izozo sitili mchipatala muno,
komano ndimangofuna kugwirizana nanu kuti zimene munkaganiza popanga predict ndi zinazo zimafuna kuonetsa ukadaulo wanu wina umene mumadziwa pang'ono nkhani za psychology ya munthu, koma pamapeto pake nyumba ino igwiritsa ntchito zimene ndinganene kuti za malumbiro amene anachitika, ndipo mwina tidzaona kuti pakati pa ma statement awiriwa chilungamo chake chenicheni ndi chiticho. Komano ndinafuna kudziwa kuti anthu ena nthawi zina akakhudzidwa kwambiri amayiwala zina ndi zina ndi kusokoneza kamvekedwe ka zinthu imene amayitcha kuti dissociative amnesia. So izo nzakuchipatala sindofuna kuti panopo inoiti tisandutse chipatala, koma ndinafuna kunena kuti chair chimene chocho ndi chitchule chifukwa choti ma statement wa akusiyana ndipo sizingakhale ziwiri zonsezo zolondola. Chimodzi ncholondola, china ndi cholakwika. Anthu akudedza mayani anangofuna aunikire pamenepo ndi kuona kuti General munayesetsa mbali yanu ndi kumuzindikira nzanu komanso ndi maumboni amene tinaona. Basi ndi imene pompo yomaliza inali comment chair zikuma. Ndathokoza kwambiri comment ndathokoza status ya anthu akomwe anabwera ali soba amayankhula pa ali soba manimvesesa iti nditisabwese nkhani ma emotion chani nkhani tiunike apapa ma testimony amene abwera apapa imene inalembedwa ndi imene iwo akunena apa ndi pamene pali nkhani, koma za emotional state or psychotherapy chani izozo ndi nkhani ina. Manifesta zikomo kwambiri chair ineso mene amkedine Gilbert Konyongwa kuyimira anthu aku Mulanje North, koma ndijoineso azinzanga kupereka ma condolences pakumaliya kwa akazi anu pa nthawi imenenso nkhani zimakhanga liso zikuzungulira pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri, ndingofuna kuonekapo kunena kuti ndi mmene nkhani mayankhulira mmene licho mmene mutchulira moze ndi mmene sovereign mabwesa zikuonekabe kuti pali zinthu zingapo zimene zikuoneka kuti mukugwirizana. For example, kunena kuti munampepesa. I think there's no dispute kuti munampepesa kuti pepa moze komanso paliso china chonena kuti munakambirana ponso zonena kuti mmene maonera from your view kuti ndege inachita ngozi. Then mafuna kufunsa kuti in your experience almost ngakhale ma chances amakhala ngono zimayika kuti ndege imatha kugwa koma anthu ndikupulumuka ndi choncho. I think we can agree on that one. Kuti zimapezeka, of course ma chances, koma zimapezeka kuti ndege ichakugwa anthu ena ndikupulumuka. Ndiye posogoza maonera kuti pepa moze waluza nzako, don't you think kuti he was justified to think kunena kuti maziwa kuti ndege ija yagwa ndipo anthu amwalira? Thank you, Chair, Honorable Member. If I recall perfectly, I said paper mose. So friend, losing your friend, Janoko sinapite kumeneko yayo. But it was kumpepesa muntu with the whole, I was kumpepesa with the whole scenario of the whole events. So that was my first thing that I said to him. Kumpepesa with, from morning until that time. Things were not looking good, paper mose. That was it. Chair, just to interject, I'm James Mpunga from Zomba City South constituency. I'll refer you to your own presentation. The last sentence on the telephone conversation with Mr. Moses Ntakoma, where it says, it's a terrible tragedy that Sean and his his sister, have lost both their parents. Mm-hmm. I want you, as you're answering Honorable Konyongwa's question, to also have that in mind. Yeah. You might say, Antakoma sumnauze tu moze pepan for the loss of your friend. But here, in your own presentation, you are saying both parents for Sean
and the sister have died. So have that in mind as you're answering Honorable Konyama. Thank you, Chair. Yeah. Then mane akuti considering kuti sinapereke option yone akuti at that time ngati mungakumbukire kuti anthu amati ndege asowa I think Dr. Piri, I think anayamba kuiza wedi ndege agwa, I think at that time. Koma panalibe amena manena za mene the outcome ya crash mene kuti kodi kali ma survivors kapena ai. Ndiye funso limene nimafunsa nkunena kuti Takoma anabwera kuno kupena kuti ndimana nkulia Lieutenant General Msonthi zikuoneka kuti amaziwa ndithu kuti ndege yagwa ndipo anthu amwalira. Ndiye manena kuti pochosapo possibility ya ma survivors, don't you think nchifanya ke Takoma anapanga conclude kuti maziwa kuti ndege yagwa ndipo anthu onse amwalira? Thank you, Chair. Honorable Member, if you also remember in my conversation with him, we talked about chances of survival, whereby Mose and myself we agreed to it could maybe, but he must survive. I'm sure one of them could be SKC. He's tough, he's strong, and he wouldn't go down without a fight. It is just two people discussing possibilities, just in case that really must survive. One of them could be Mose. So I don't know what to say exactly because Pateni, I didn't have information. I'm just playing in my head. We're talking. But 11, that's when we were told so what we discussed to go over my theories at hour, they were purely hypothetical, just guesswork. So Zama survivors, we talked about it. Could he Ngati Kalama survivor? I'm sure SKC is one of them. He's strong, he's tough. He would be able to survive. Thank you, Chair. No, nkhani yanu si kusintha. Chimene chatibweresa lero mu nyumba muno ndiye kuti inuyo akuti munaziwa kuti ndege yapezeka pateni. Osati kuti ndege yagwa. Ali samadziwa. Mina amakapanga search and rescue amadziwa kuti ndege yarani kuti yagwa. Manifestesa? Koma inuyo anakupanga ni concert. Kuti ndikupita kundiitana inquiry. Maona ngati ife timafuna tidziwe kuti ndege inagwa pateni. Amakuzana umboni kuti muzanena kuti ndege yagwa pateni. Pamene ife chimene chinthu chatsopano chimene tinalibe chinali kuti ndege inapezeka pateni. Ndesinuziwa kuti conversation yake makambira na anthu ndwanji. Now we don't know whom to believe. Whether it is you or Antakoma. For inuyo mukukana. Manifestesa? We can go backwards and forwards. Kuma asanabwere kuno anakufunsani inuyo ndikupita ndikafotokoze kuti ndege inapezeka pateni. Inu mukuti zimene zisomona kambe. Correction, Chair. Moses told me, Abunditana kuku inquiry. Do you mind if I mention your name? I said, go ahead. That's what we talked about that night. It wasn't uti tuwakamba easy ndege kana bezeka tsikula kutakta ai, Chair. Thank you. Mwanza Central has been wanting to say something. Sorry about that. Chair, the questions that I had in the Ajafunsa Council, Honorable Member for Mulanje North. Yeah. So, nkhani ndikuvomereza atakula kuti awo statement yawo sakusintha ndizimene ananena. Tinene kuti tiyese kupanga challenge iyo sasintha statement yawo nditiyo ndimene yoyo. So I open the floor. Kuti mwana timalizese nkhani. There's a Kasena. Chair, I will as per the guidelines from you and the mandate of the committee chair, Mndole, I will not put on any view or my personal opinion.
I wanted to just confirm a few things. General, sorry. I was quoting your own statement. The first one was nkhani ya discussion ya amene timawerenga ama nakufusana mwambi lokuja mnayankha zimene zokangapo komanso adafusa azomba thondwe the statement anabwerengerani mana kamba anthu akoma nkhani okhudzana kuti ndege inamenya mtengo zinadani mwakana koma pena mnauza statement kuti could have been part of the conversation. I think I quote you that can, right? That's true. I want you to be certain. Was issues of kudindege amenyantengo part of that conversation in the Mr. Ntakoma? Not could have been part of. I want us to have the clear. Can you be certain? Chair, honorable member, my discussion with Moses kudindege angwa. Trees were mentioned, yes. Considering kuti kuchikangawa kumene kucha. Yes. Moses, we need to talk. There are other things that you missed out. That was another thing I picked out in your conversation. Do you mind tell us what you wanted to tell him? And now that you have come and testified, would you still want to talk to him? Sorry, can you repeat your question? I'm not. You had said at a certain time you had told Moses, I think is it during the funeral time, you said, Moses, we need to talk. There are other things that you missed out. I did quote you that way. Now my question is, what is it that you wanted to talk with Moses? The little I got that day when Moses was here, he kept saying, Msonthi has told me kuti ndege yagwa mote. That's it. He didn't talk about what we talked about earlier on. That's the thing that I said, Mose, mango nena to point yoti ndege yagwa zina zoti nakambirana zina simnanene. That was my point. There's another thing, yeah. Anthu akufusani kumaliroko after Mr. Ntakoma's evidence mwadusa maona kuti antena mugamba I quote you said I will create it's nothing. I will create it's nothing. In your circle when discussing the anthu, so you had said no, I will create it's nothing. I quote you right, is it? What is it that you wanted to clear? I wanted to clear this information. We were talking about the possibility yotindege yagwa, and I emphasize yotindege yagwa because of those reasons. It was just a discussion. Not that there's any proof or anything. That's why I said when I come here, I'll clear it. All right. Two questions. One, before I ask you the last one. Mafuna mene malandila olantamene amabanga, as I want to build on from what Zomba Tonde asked, kuti mina mandra mafoni antukufusani about the Mr. Ntakoma's testimony mena abweretsa kunoku. Has it in any way influenced your testimony? I mean, you are testifying this evening. Antambiri, I mean, I'm a concerned on my part. They didn't know Kudin and Moses Nankulajani. All they picked up was Mose, Msonthi, Agudindege, Inagobade, and Uzes and these. So everyone was saying, Msonthi Ndeuto Kamadziwa Pateni, yet Ndege Inagobada Leven. So me, I wasn't concerned because I knew Kuti Ndimose, we didn't talk about Zintuzina, is what I've just told you, and Ndege Inagobada Leven. Not about 10 years. So that's why I said I'll clear it. Sorry, Inagoba 11. Yes, sorry, I'm confused. Inagoba 10, Inabezega 11. Yes, thank you for that. So what I want to do, I still didn't get the answer, the definite answer. All those kind of talk, and some are doing Moses, Ntakoma, and everything, people are worried, people are kufusani mafuso, if you mazidziwa.
has it influenced your testimony? Kuti mmene mabwera kunoko mwina chakupanga kuti musinthe mwina chomwe mukananena nthawi ina koma chifukwa ena akuyankhulani nzerozo mwina chasintha. Has your testimony been influenced by external factors? No, Chair, nothing. Okay, very lastly, you are a Lieutenant General. You were the Deputy Commander responsible for operations. Knowing men in service, issues of personal judgment, and I think I was listening probably very well. Many you went to America, you went to a school yanu in terms of personal judgment and everything. In your judgment, as you said, you could know because of personal closeness, Mr. Ntakoma and the late Vice President, using your military background, your senior position as Lieutenant General, as a Deputy Commander, would you say you would use personal closeness as excuse or a reason to misrepresent facts? Chair, I wouldn't use that as an excuse. If you're close to somebody, you to represent facts. No, I wouldn't use that. But I was just emphasizing that they were very close. Like me and my wife lost her, very close. So there's an emotional attachment to the whole thing. You look at things differently when you're emotionally, what can I say? When there's a lot of emotion involved. But still, it will not make you to misrepresent facts, correct? It will not make you, personal closeness will not, I want us to agree or disagree, that personal closeness can make one to misrepresent the facts or not? I think in this case with me and Moses, he told the truth about me telling him that Ndegagwa, but he didn't go into details of how we reached to that point. Okay, my question is not about you and Moses, Chair. I finished, but I want to clarify. My question was, in so much of responses from the questions which were given to you, you kept saying maybe Moses didn't say this or didn't get this because of the personal closeness he had, so he was emotional. So I want us to agree. Can we use that as a basis for misrepresenting facts? Yes. That's what, Chair. Yes, Mwanza, on the central. Thank you very much, Chair. Pamene amakambirana ndi Moses Ntakoma, Lieutenant General anena kuti nkhani ya mitengo anayikamba imene was part of the conversation. Now imeneyo Ntakoma anayikamba komano ndimafuna ngofunsa ngatiso anakamba nkhani ya mmene matupi analili, because Moses Ntakoma anapitiriza kunena kuti chimene chimodzi chinapangitsa ano kukhulupirira chinali chonena kuti mmene anthu amakambira za maborders mmene anapezedwera zimafanana ndi zimene Lieutenant General anawafotokozera. So ndimangofuna ngofunsa kuti kodi munakambako pa nkhani ya the borders, not necessarily kuti munauza kuti maborders ali chonchi, koma kuti in that conversation ngati mmene inali nkhani ya mitengo kuti munakambapo nkhani za mitengo, was there any conversation surrounding maborders mmene alili? Thank you, Chair. Our conversation, if I remember correctly, was within Ndegiagwa, and we should prepare for the worst, for a tragic outcome. Zodizama borders ajani, we had no idea. This was pateni. Usiku also, no idea kuti zinto zili bwanji. Thank you. Thank you very much. Last one, Chair. Pambali pa kuti Ntakoma anakamba nkhani yokuti phiko la menya mtengo, anazakambanso kuti General anapitiriza kunena kuti inachita slide, inapanga slide mu umboni wawo anakamba choncho, kapena kuti mwinanso muzokambira namo
akhoza kukhala kuti iwo adachita piki nkhani imene pa mwina mbali imodzi ya zimene mudakambirana ngati imene anachitira piki nkhani ya mtengo kuti pa nkhani ya sliding kuti kapena adachita piki nkhani imeneyo mwinaso pa kwa kulongosola kwanu kapena kucheza nawo kwanu kapena kuwafotokozera kwanu kuti mwina akhoza kukhala adalakwitsa kukamba zimenezi chifukwa cha nkhani imene mudayikamba yokhudza sliding ya ndege. Thank you, Chair and honorable member. Let me ndibwerezenso. But then, I had no idea. Kuti ndege inagwa bwanji natani. My conclusion kuti ndege agwa. Zoti ndipange ma technical details 80 meters utere huko. Nditenga kuti 80 meters zimeneyo. Ndiri kunyumba makakuna kulilongwe kuli siege party kunzuzu huko. Now I'm giving him a details. Oh, and 80 meters. I don't know. Thank you. Thank you very much, Lieutenant General. Chair, that's all from me. Zomba Central, Zomba City. Thank you so much, Chairperson, for giving the people of Zomba City South constituency to ask a few questions. Juambirira Lieutenant General Msonthi, naneso ndiajoina nzanga kupepesana ifo chota ya madam pepande kwambiri. Kumaso tukuthokozeni kuti ngakhale muli mu grieving period kumabe mwachona chanzeru kuti mbwereso muzacheze nafe. Tathokoza kwambiri. Lieutenant General, ndimafuna be tingo kamba ziwiri zitatu zokhuzana ndi inu ukhala a high ranking officer, former high ranking officer ku military. Lieutenant General munthu wankulu kwambiri. Ndipo anzanga yena anazanena kuti ndinotchuka. Anthu akati John Msonthi kokwame amati John Msonthi ndinotchuka. So do you think kuti zimene mmanena ino kapena zimene munganene ino anthu akhoza kuzitenga serious kwambiri because of your prominence? Thank you, Chair. It all depends on what context. I have a very high sense of humor at times, but this particular issue, the seriousness of it, it's not something that I would joke about if I had information. Kudindege agwa, pateni, and I've got all those details. It's a national importance. I wouldn't keep these things to myself. So thank you for saying that people look up to me, they trust me. But this particular case, incident, yabateni, no. Nimafuna ndiziwe kuti zimezo maziwa kuti munthu akauchuka ngati mwe muli lino. Chiyonse mwe yakula chimwe mwachita anthu amachitenga kuti ichi ndi cheni. That we are together there. Ndimafunanso ndipite pa sentence jana zanena ija imene mwaika mu report mwanu sindukamba za nthakoma koma report yanuyi imene mwalembanso ndiwerengaso. It's a terrible tragedy that Sean and his sister have lost both their parents. Imeneyo ndi prominence yanu. Don't you think kuti munthu akhoza kunena kuti you know what you are saying as a truth? As I said in my statement, Kumamoze, Sean and the sister losing both their parents, very sad. This is me telling Moses. Then Moses corrects me immediately and says, yeah, Mary wasn't on the plane. You see how... Chairperson, I just wanted us to go together. Yes. Sentence ndaiwerenga in totality. Are you disowning anything from this? Because mwapereka presentation ndi nuyo. Yes. As it stands. Yes. Kuchizungu kuli kuyankhula ndi certainty kapena kuyankhula with high possibility. Those two you agree, Lieutenant General, kuti nzosiyana. So this sentence, can you say kuti mayankhula kuti with high possibility kapena probability kapena with certainty as it stands? I'm sure you're looking at the sentence that I'm referring to. Yes. Does it convey a message kuti there's certainty in it kapena pali a certain doubt in what we are saying? The sentence, the way it reads here, it's a terrible tragedy that Sean and his sister have lost both their parents. Okay, that one. That's a sentence that I'm making to Moses. He's replying to me.
Chief, no. This cannot be. For information, Mary, I was with Mary at the house. I wanted you to concentrate on that sentence and tell me whether it gives certainty to what we are saying. Kapena ikumapereka ka doubt kuti pali some degree of probability or possibility. As it stands, just choose whether it's certainty or palika possibility. I'm saying it's a terrible tragedy. Yes. That Sean has lost both parents. Yes. Full stop. Yes. Is there any iron any piece of uncertainty there in that sentence? When I was telling Moses that time, you must go back to say ndege agwa. In my mind, Madam Chirimaso anali momo. So now I'm conversing with my friend Kuti. It's a terrible tragedy, losing both parents. So he is correcting me now. Mary wasn't in it. So if you just take that sentence alone, it doesn't give enough evidence. I knew everything. Okay, now we'll move on. I think in the interest of time. Okay. Doa Kasangazi did ask you a question. I think you did not respond to that question. Anafusa Guti, did you reprimand Mose for telling this committee that you knew Guti the plane or the wreckage was discovered on the same day of the 10th? Did you go back to him to reprimand him? I told you Guti Nachita crash on the 10th, which everybody knew Guti Nachita crash on the 10th. But he came here and told us that you told him that it was discovered on the 10th, which you are saying is not true. So Doa Kasangazi was asking you, did you go back to reprimand him? Could I say, is unanene range? Because I never told you this. And you did not answer that question. Chair, one of my members, I did answer it. I said, you're sitting next to me. I said, Mose, you left out a lot of things. That's what I said. Okay, so that was reprimanding to Nanene Ranges Major. I didn't say that. Okay, I will finish. Are you on a WhatsApp group called the Happy Agents? Yes, I am. Where are there colleagues like Edward Namalima, Ochanga? Can you confirm? Honorable Chair, I wouldn't know the full list, but I know it's golfers. So Chang is a golfer, obviously. I think he's on it, but I don't know the full list. Thank you so much. Chairperson, I just wanted him to confirm that he's on that WhatsApp group called Happy Agents. Yes. I submit. Pateni chimene maziwa ino chakuti ndege yagwa. Right? Yes. Ndipo kumalo amene agwera simumadziwa. No, Chair, I didn't know. Fundo kufusa kuti nanga nkhani ya nkhalango conversation yani imachokera kuti. Maybe Nankansanga, I should have said Nimadzodi agwera kuchikangawa, but not the exact location. Oh, munali certain kuti nako kuchikangawa. There was no chance kuti ikanapanga crash land kwina kwake. I didn't know anything, but all I knew kuti ndege yagwa. And looking at the situation in Kalira, my personal conclusion would end kuchikangawa menem. So my possibilities koma analipo ena kuti ikanapanga crash land kwina kwake. That's possible. Kulimadzi, kulizambiri. Could have been lots of things, yes. Okay, nafunda nkhani ya mitengo imene imandida bwesa nkhani ya mitengo imabwera bwanji pamene ikanatha kugwera muleki Malawi ikanatha kapanga crash land mu field mwina mwake. So conversation ya mitengo ndi inuyo ndiye anangoma imandida bwesa kuti you were so firm ndumakamba nkhani ya nkhalango pamene ma options anali ambiri mbiri. So I just wanted us to tipange close nkhani imene I think umboni wanu unalofunika kwambiri for your meeting agwira nani kuti timalize phase 1 because kunali twist pamene mamaliza leronso kuliso twist nde
kuti secretary imalize report yawo inali nkhani yovuta kuti phase 1 ikhale complete. Ife titokoza kuti mwatipasa umboni wanu and mabwera, you've explained under very difficult circumstances, and we appreciate kuti mabwera you to face us in this very difficult period for you. Timalizeni. We go backwards. Tiapase mpata na usaka pome. Mulindi mau omaliza kuti mutakuyankhula. Chair, let me repeat, as I said earlier on, kuti yourself and the whole committee, you gave me time, a bit more time to mourn my wife. You didn't force me to come here, but after some time, you said, can you please come, and accepted to come. For that, Honorable Chair and Honorable Members, thank you so much. And for this inquiry, I'm following it now. I think you're doing a job. Malawians need closure. But it's important to look at things that can help us. What happened? Was there sabotage or something? So far, keep doing what you're doing. And we all saddened. SKC was also a personal friend of mine. We're sad that we lost him and the whole team. Thank you. Lieutenant General John Msonthi, ena fete nkango kumvani leo takuonani tacheza nanu anthuso pa Malawi so pamagina akuonani so si chinthu chophweka kuti lero tacheza nanu komanso mwatiuza mbali yanu nkhani imeneyi. Ndikhulupirira kuti mayankho ena ndi ena ayankhidwa, so kufunirani zabwino zonse. Ambuye akhale nanu pa nthawi yovuta ngati imeneyi. Zomwe kwambiri. Thank you, Chair. Thank you. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Update kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.